Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cara cuci tangan bertujuan untuk menghilangkan kotoran dan mikroorganisme yang terdapat pada permukaan kulit kita. 6 cara cuci tangan sesuai dengan standar WHO dapat dilakukan dengan 2 cara. Yang pertama, dengan sabun dan air yang mengalir dilakukan selama 40 hingga 60 detik. Dan yang kedua, dengan cara antiseptik berbasis alkohol yang dilakukan selama 20 hingga 30 detik. Yuk kita praktekkan. Berikut adalah etika batuk baik dan benar. Pertama, menggunakan tisu. Yang kedua, jika tidak ada tisu, gunakan lengan bagian dalam. Jika batuk berkelanjutan, gunakan masker.